Erhan, uçak Türkiye saatiyle 11.01'de Barcelona'dan kalkmıştı ve istikameti Almanya'nın Düsseldorf kentiydi. Uçak Türkiye saatiyle 12.15'te radarlardan tamamen kayboldu ve Fransa Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre toplam 152 yolcu ve 6 mürettebatı uçakta bulunduğunu ve uçağın Alp yakınlarında Fransa'nın Din kasabasının yakınlarında düştüğünü kaydettiler ve teyit ettiler. Halen Airbus A320 tipi bir yolcu uçağın olduğu teyit edildi. Söz uçak Lufthansa'ya bağlı, Lufthansa'nın low cost olarak bilinen ucuz hava yollarından Germanwings bir uçağı olduğu teyit edildi. Ve burada da halen bölgedeki jandarmalar 2 helikopterle bölgede aramalarda bulunuyorlar. Halen kazadan sağ çıkıp çıkmayan ya da yaralı olup olmayan insanların olmadığını, teyit edilmediğini dile getiriyorlar. Bununla birlikte özellikle uçağın dağa çarpmış olabileceğini ya da mekanik bir sebepten dolayı bir kaza geçirmiş olabileceği ifade ediliyor. Çünkü Türkiye saatiyle 12.15'te uçağın birden radarlardan kaybolduğu ifade ediyor. Yaklaşık bir saat içerisinde yine Fransa Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü konuya ilişkin olarak açıklama yapacak. Bölgede 2 jandarmaya bağlı 2 helikopterde hala arama kurtarma çalışmalarını devam ettiriyor Erhan. Güldener, daha olay çok yeni ama hava şartlarından tutalım arazi şartlarına kadar olaya ilişkin bir tahmin var mı ortada? Dağlık bir alan olduğu biliniyor. Fransa'nın Haute-Savoie bölgesinde olduğu için, Haute-Provence ve Alp bölgelerinde olduğu için son derece dağlık bir bölge. Ancak hava koşullarının genel olarak müspet veya menfi bir bilgi olmamasına karşın özellikle konuya yakından takip eden meteorolojistler hava şartlarında bir sorun olmadığını ve Barcelona Düsseldorf hattında da havaya yönelik olarak da görüş engelli buna benzer bir sorun olmaması gerektiğini dile getirdiler. Uçağın oldukça yeni ve bakımlı bir uçak olduğu da ifade ediliyor uzmanlar tarafından. Çünkü uçağın kuyruk numarasının tespit edildiği ve bu yüzden de bu kazanın nereden geldiğine dair daha fazla bilgi edinmek için mutlaka olay yeri, kaza yerine inmek gerektiğini ve uçağın kutusunun bulunması gerektiği ifade ediliyor. Güldener, bu hat çok temiz bir hat değil. O nedenle söylediysen kusura bakma, tekrar soralım. Enkaza ulaşılabildi mi? Ya da yer tespiti tamamlandı mı? Enkaza henüz ulaşılamadı ancak enkazın bulunduğu coğrafya tamamen tespit edildi. Coğrafyayı kesinleştirmek gerekiyorsa bu Fransa'nın güneydoğu bölgesinde Alp dağlarına yakın olarak bilinen Cade-au-Bellon ile Digne-les-Bains ve Barcelonnette üçgeninde uçağın düştüğü tespit edildi. Bu üçgen oldukça dağlık bir bölge. Alp dağlarının eteklerine yakın bir yer. Ve özellikle uçağın parçalarının bu üçgen içerisinde bulunduğu Barcelonnette, Digne-les-Bains ve Cade-au-Bellon bölgesinde uçağın düştüğü tespit edildi ve burada jandarma helikopterleri havadan, karadan da yine sivil havacılık yetkilileri ve jandarma bölgeye uçağın düştüğü alana ulaşmaya çalışıyorlar. Havayolu şirketinden yolculara ilişkin bir açıklama var mı? Henüz yolcu listesine yönelik olarak herhangi bir açıklama yok. Özellikle basında haber ajanslarında yer alan değişik yolcuların adediyle ilgili olarak değişik bilgiler bulunuyordu. Ancak Fransa Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu açıklamaya göre toplam 152 yolcunun bulunduğunu, 2 pilot, 4 de mürettebatın, yani toplam 6 mürettebat, 152 yolcunun bulunduğu, ancak yolcuların kimliği ya da yurttaşlıkları ile ilgili olarak henüz herhangi bir açıklamada bulunmadı. Germanwings adlı havayolu şirketi çok burada aşina olmadığımız bir şirket. Türk Hava Yolları ve Anadolu Jet gibi birbirinin içinde faaliyet gösteren iki şirketten mi söz ediyoruz? Kesinlikle o şekilde dile getirebiliriz. Yani Lufthansa'nın işte EasyJet, Ryanair gibi düşük maliyetli havayolu şirketleriyle rekabet edebilmesi için biraz da Türk Hava Yolları'nda da olduğu üzere Anadolu Jet'in muadili bir havayolu şirketi, ancak uzun yıllardan beri hizmet gösteren bir havayolu şirketi ve Lufthansa ile aynı
bakım onarım programına sahip ve yine Lufthansa'ya ait ve bağlı bir şirket. Sadece geleneksel olarak başkentlerden başkentlere uçmayan, daha çok bölgesel uçuşlar gerçekleştiren ve yine ucuz maliyette uçuşlar gerçekleştiren bir hava yolu. Genelde Lufthansa daha çok Frankfurt ve Münih'ten yola çıkarak başkentlere yönelik olarak seyahatler gerçekleştiriyorlar. O hatları kullanıyor. Germanwings ise daha çok bölgesel hatlar üzerinde ülkelere ulaşmaya çalışıyor ve düşük maliyetli bir hava yolu şirketi, ancak uçakların yine tekrar etmek gerekiyor. Bakım ve onarım unsuru Lufthansa'nın uygulamış olduğu standartların aynısı uygulanıyor. Sadece uçakta ikramlar daha az, uçaklardaki koltuk sayısı daha fazla ve bu şekilde daha düşük maliyetli olarak hizmet vermeye çalışan bir hava yolu.